Үтүө сарсыарданан бар дьоммутугар истиҥ эҕэрдэ, эһиги көрөҕүт сарсыардааҥы саҥа күн биэрии сахалыы таһаарыытын бүгүн атырдьах ыйын 14 күнэ, нэдиэлэ күнэ күүтүүлээх, кэтэһиилээх бээтинсэ үүннэ. То бу нэдиэлэ устата эһигинниин бииргэ буоллубут ыытааччылар биһиги Борислав Степанов. Анна Карина Семенова. Күн товарыстар үтүө сарсыарданан, онон бүгүн механыхпар эр бэрдэрэ үксүн олох үөрэ көтөх кэһэдьэ буолтаах той түргэн тон улуустарбыт улахан аҥаардарыгар хасыҥыттан кус сезона арылларанан уолаттар кэтэһэн чиччигини олох истэргэ чыгана дьэ буолта. Сөп, онтон биһиги аҕыс эфиргэ үлэлиибит, онон эһиги аҕыс 94, 2 9 22 62 нөмергэ илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин ыытан саҕалаан биһиги быыс арыт булларбыт эрэ хайаан даҕаны ааҕан иһитиннэриэхпит. Онтон бүгүн эмиэ биһиэхэ олус элбэх ыалдьыт баар, олорбут наһаа интэриэһинэйдэр, онно улаан биһиги арыкый билигин анонстаан аһаха дии ким ким бүгүн таххарын. Оннук бири саҥа күннэ дьэ бүгүн кимнээҕи бэлэмнээбиттэрэ буола диэн баҕар интэриэһиргииллэрэ буола ол курдук бүгүн биһиэхэ Муома уонна Анаабыр улууһун баһылыктара Иван Павлов уонна Иван Семенов ыалдьыттаахтара кинилэр бу Арктика сайдыытын туһунан сиһилии биһиэхэ билиһиннэриэхтэрэ. Онно таһынан буллаҕына бу хотугу многоборьетыгар Россия уонна Саха Республикатын спордун маастара Маамыкта барҕааһыҥҥа Каспиенката биһини кытары ыалдьыттыаҕа оннотон кэпсиэҕэ бу төһө ыарахан спорт буоларын, хайдах дьарыктарын хаалаабытын, оннотон эйэхэ интэриэһинэй буолуо диэн биһиги эрэнэбит. Ону тэҥэн өссө хотугу үҥкүү философиятын кытта биһиги бүгүн сиһилии билсиэхпит ыалдьыттыаҕа Туяра Федорова Гоголев аатынан педагогическай колледж учуутала, айар саас үҥкүү ансаамбылын салайааччыта ыалдьыттыаҕа. Оттон дьэ бу үҥкүү оттон бэйэҕэ тэһэрэбиккит буолуо, баҕар оттон туох эрэ кэккэ ыйытыылаах буоллаххытына биһиги WhatsApp нүмербитигэр ыыта олорун диэн ыҥырабыт. Онотон бэһэ сыл ыйпыппыт холобура биир күҥҥэ туох сыаллаах үс сүрүннүүр сылгытын биһиэхэ ыытын диэппит онно булаана бэһэ биир ыалдьыппыт кэнэ ханатабыт туох диэтитини Аан туруоруктаат. Аан туруоруом диэбитэ, петрушкабын тустуубун диэбитэ быһылаах. Онно биир Бастыгытын өйдөөбүт эбит. Туох тигэн диэбитэ, үтүлүк тигэн диэбитэ. Үтүлүкпэр туохтарын тигэн биэрэбин диэбитэ, оһордарын тигэн биэрэбин диэбитэ. Көрөөччү Хайаспыта буоллар дии. Күнү быһа кэтэстим. Ол дьэ Мин эмиэ ону санаан таҕыстым. Онно Онон оттон өскөтүн ааҥын турубут булаххына, туоса сылгын барта хитисик булаххына хааскалаан, еще байды биһиэхэ отчуоттаан диэгутуттан аныгылыы. Онон иитехпутун барыбыт бу күн табарыстар хас биирдии киһи бэйэтэ ураты, бэйэтэ айылҕаттан отон туспайдарылаах, ону улаана хассыр да туран бараҥҥыт аан маннай тугу гынаҕыт диэн иитехпутун барыт. Ону бары хуруйан иһиэхэ биһиэхэ бассаап ньүөрбүтэ. Холобур, Карина хассыр да турама тугунан. Олох хассыр да хараххын хайдардаат тугунаны. Мин турабын уонна Тоҕо эрэ Мин сылаас туох дьиэҕэ дьиэ кыраадыһынан кыраадыһыгар хоммут ууну иһэрбин сөбүлүүбүн онно ол кэнниттэн бу массыына ыла кэлэрэ чугаһаабытын саҕана кофе иһэрбин сөбүлүүбүн онно бүттэ аһаабаппын иннута аһыырга аһыырбын аһыахпын баҕарар буоллахпына өссө эрдэ туруохпун наада курдук буолар Астынан кыыс аймах буолар эрэ ханаҕаса. Эрдэ Сөп. Вот ити курдук наһаа туох чуҥкук хоҕус буолбакка эһиги хассырдаат атын хоҕустук буолара буолуо. Били буоларын курдук холобура наар маннык буолааччы дьэ хассы турабын, хорохто дьэһэрээк кэлиилэр табаҕар атын буолуону хадыр ураты хассырдалаах дьон тугун хассырдатын биһиги билиэхпитин баҕарабыт дии. Диэбик. Холу ким эрэ туран баран хассырда вакуум оҥороро буолуо, ким эрэ туран манжымайылыыра буолуо, ким эрэ туран баран просто ыллыыра буолуо диэбит. Ким эрэ тута сибэккити руу кута барара буолуо. Аны биһи бэппит, онон булаан билиэхпитин баар. Мен холобур хассыр туран бараммын мээнэ уу эһэбит, онтон бараммын суунабын, кэлэбин, онна суун турдах баспын хылыты урабын, онна аһаан бараммын Одургу. хаалан. Аа, не чаасытта. Буолахтааха кырдык. Сөп, онтон бүгүн бэҕэһээ холобура күнүһүн күммүт олох чаҕылыйан олус үчүгэй эбит буоллаҕына киэһээтин дьэ тымныйда. Сөрүүн олох киһи тоҥно. Мин тоҥмутум холобура сөп. Онон бүгүн бүгүҥҥү халлааммыт туруга хайдах буоларын билиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 10, 8 градус, күнүһүн 17, 15, Илин эҥэр 9, 8, күнүһүн 17, 15, соҕуруу улуустарга 15, 10, күнүс 19, 9. Бүлүү бөлөх улуустарыгар бүгүн сарсыарда 6 чааска 9, 6, күнүс 16, 13, Өлүөнэ алын тардыытынан 8, 6, күнүс 16, 10 градус буолар. Арҕаа улуустарга бүгүн сарсыарда 11, 4 градус эбит буоллаҕына, күнүһүн 17, 12. Халыма Индигир улуустарга 8, 4, күнүһүн 9-5. Дьааҥыга 6-3, күнүһүн 7-4. Хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыарда 7-5, онтон күнүһүн 8-6 градус. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 7 градус. Салгын баттааһына 748 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 3-8 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуо диэн эрэннэрэллэр. Күнүһүн куораппытыгар 16-18 градус буолар. Дьэреметтен градуспут эмиэ күнтэн күн намтаата намтаан иһэр. Биир-икки градуһунан түһэн иһэрди. Огуй, огуй. Бүгүн оччоҕуна Карина өссө күүскэ тоҥорум буола диэбиттэр. Онон доҕоттор эһиги туора bunнык чараас куопта, чараас сон сон диэн буолар булаан. Сон кэтэргитин умнуман. Били халыҥ иин буота хэм нам. Орасты маннык чараас соосонна кэтэ. Джинсовка диэбит курдук. Оннотон билигин былаана бүгүн күҥҥэ туох сонун баар диэбит былахана ааҕарбытыгар көҥүлүөххэ. Ол курдук Саха сиригэр коронавирус инфекцията тарҕаныытын сэрэтэр ирдэбиллэринэн олохтоммут хааччахтыыр миэрэлэри атырдьах ыйын сүлбэхсис күнүгэр диэри уһатыныллар. Ил Дархан Айсен Николаев атырдьах ыйын 13 күнүгэр тустаах ыйаахха илии баттаата. Уулуссаҕа баар аһаҕас спортивнай быласааккалар, стадионнар, фитнес-клубтар уонна дьарыктаан саҕалар үлэлэрэ 4 метр үлэлэрэ 4 метрэттэн итэҕэһэ суох арыты тутуһуу условиятыгар хааччыйыгар түгэннэригэр көҥүллэннилэр диэтилэр. Алдан оройунааҕы киин библиотеката мөлтөхтүк көрөр уонна көрбөт ааҕааччыларга ананар оборудованиены ылла диэн иһитиннэрэллэр. Библиотекаҕа клавиатуранан көхтөөхтүк туһанар көрбөт ааҕааччылар үлэлииллэригэр ананар программалаах ноутбук турар турар үлэ миэстэтэ олохтонно. Оборудование Россия президенэ Владимир Путин этиитинэн тэриллибит култуура национальный бырайыак иитинэн арылынна. Культура национальный бырайыак чэрчитинэн республика уопсайа 5 библиотекаҕа үбүлэммитэ. Алдан уонна Томмот оройуоннарын библиотекаларын хааччыйыыга уонна саҥардыыга балтараа миллионнуу солкуобай көрүллүбүтэ. Нам, Өлөөн уонна Уус Алдан библиотекаларыгар 804 тыһыынча солкуобай. Атырдьах ыйын 14 күнүгэр Хаҥалас улууһун Улуу Тоҕой этнокультурнай комплексыгар киэһээҥҥи автопаркин арыллыаҕа. Бу туһунан Якутия 24 канал иһитиннэрэр. Ол курдук атырдьах ыйын 14-үс, 15 күннэригэр Наахара сахалыы кутталлаах киинэ көстүөҕэ диэн эрэннэрэллэр. Автопаркин балаҕан ыйын бүтүүтүгэр диэри хас нэдиэлэ ахсын субуотаҕа уонна бээтинсэҕэ үлэлиир. Көстөр киинэлэри Сахафильм компания хааччыйар. Көрдөрүү киэһэ 9 чаастан саҕаланыаҕа диэбиттэр уонна парковка 10 15 массыына турарыгар учуоттанна. Биир массыына турар миэстэтин сыаната 7 мөһөөх солкуобай. Тыас-уус автомодулятор нөҥүө холбонуоҕа, онон массыынаҕа FM приемник баар буолуохтаах диэбиттэр. Отон ити курдук тэттик сонуннарбыт бүгүҥҥү күннээххэ итинниктэр. Тэттэн туох байып Тимин холуур бу спортивнай заалар арыллара үһүрдээх. Мин онтон ердим эмиэ. Холобура бу биһиги кулун тутар ыйыттан зал диэни билбэккэ артахпыт. Бара таһааччы таҕыста таҕыстаххан сүүрэ хатаа да хатаа хатаа да хата биир тимир хоох. Ону бу билигин эппит хааммыт бары даҕаны төп-төкүрүк дьоннор Оннук эди. Заалаҕа мусталлара аҕай буолуо диэх. Сөп, үөрүүлээх сонун. Тун биэрибитин салгыахха. Ол курдук оттон билигин биһиэхэ скайп нөҥүө холбонуоҕа Анаабыр улууһун баһылыга Иван Семенов. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Үтүө сарды. Хайа настроениебыт хайдаҕый? Аа, бырасты, бырасты гынан Муома улууһун баһылыга билигин биһиэхэ холбонор. Эһиги иннигитигэр Иван Павлов. Ити сэрдэ. Ити сэрдэ. А, билигин бас эппиттери түргэн дии. Дьэ, настроениет хайдаҕый? Үчүгэй баа буолар. Погода да үчүгэй. Ол гынан баран биһиэхэ хоту халлаан тымныйда, күһүммүт тыына уже кэлэн турар. Вот ол гынан баран бэлэм дьон буолар быһыытынан билэбит, күммүт-дьылбыт хаһан кэлэрин барары, хайдах уларыйарын, үлэ-хамнас бара турар. Онтон дьэ бу билиҥҥи бириэмэҕэ дии, холобура пандемия кэмигэр үлэ хайдах быһыылаахтык эһиэхэ ааһа турарый? Биһиги республика таһымыгар көрөн буллахпытына хаамыйтан аҕыйах улуустар үс улуус хаалла быһыылаах ыраас биһиэхэ пока только ковид-19 кэлэ илик да буоллар биһиги Оперативный штабпыт тохтолоох үлэлии турар. Үлэ-хамнас былаан быһыытынан бара турар. Ол гынан барыта ыарахан кэмнэр буолан аастылар. Быйылгы сайын оттон нууччалар эттэххэ аномальнай оҕус алыс куйаас сайын буолан ааста. Ол курдук балтараа ый быһа биһиги ардаҕы диэн көрбөтүбүт. Куйаас да куйаас ардаҕа суох этиҥнээх былыттар кэлэннэр да баһаар бөҕөтүн үөскэтэн бу сайыны быһа биһи баһаардары кытта охсуһан атырдьах 10 күнүгэр бу ыксаллаах быһыы режимин уһуллубут уонна оттон баһаардарбытын барытын тохтотон, ликвидациялаан билигин көрө-истэ сылдьабыт. Ээ, хата бэттээхэй хонун. Аха, өссө туох хонуннаахыты эһиэхэ то бу Арктика эҥэр сонун элбэх элбэх буоллаҕа дии. Элбэх буолла. Биһиги Дьэрэ, ити сонуннары кэпсиэххэ. Быһыытынан үлэ хамнас бара турар курдук биһи билигин кыстыктыгар күүскэ бэлэмнэнэ олоробут. Отко оттооһун компанията буола турар. Вот, онон биһиги билигин үлэ хаамыытын көрдөхпүтүнэ наһаа улаханнык эмсэҕэлээбэккэбит син балайда үлэбитин эрдэттэн күүскэ үлэлээн графиктан улахан хаалыы суох уонна кыһын кэлиитигэр кыстык уонна сылааһы холбонууга бэлэм буолуохпут диэн эрэл баар. Уонна бу күннэргэ биһиги төрүттээх элбэх Арктика өттүгэр Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич ураахтары, ыйаахтары таһаарда. Ол курдук биһиги мантан инньэ официально уже табаһыт күнүн тылаайылыахтаахпыт. Ол курдук бүгүн биһиги Ил Дархан эмиэ ыйаах баттыахтаах бу Саха сирин арктическай зонатын стратегиятын ыйааҕын баттыыр, онон үөрэ истэ олоробут уонна бу стратегиялар олоххо киирдэхтэринэ Арктика олох-дьаһах уонна самое главное сыала хоруга киһи олоҕо тупсуо диэммит эрэллээхпит. Дьэ, оннуттан үлэ чааһа хайдах бара турарый уопсайынан? Уопсай үлэ Үлэнэн чааһа. хааччыллыы, эдэр ыччакка буоллун. Биһиэхэ ити бу проблемалар бааллар. Билин эдэр ыччат интернет, түргэн интернекка ирдэбилэ үрдээх улахан. Уоннаттан эпикэ дылы биһиги интернеппит олус бытаан буолан, уоннаттан сыаната даҕаны ыарахан буолан, эдэр ыччат улаханнык тохтуу сатаабат. Бары бу республика автоволокнолаах районнарга, улуустарга баран үлэлии сатыыллар. Вот, олох дьаһах өттүгэр дьиэ-уот боппуруоһа эмиэ үрдээх ыарахан, хотя биһиги это бу переселение программатыгар эмиэ кыттабыт, үлэлии олоробут, ити өттүгэр эмиэ үлэ барар диэххэ наада. Үлэ-хамнас өттүгэр оттон образование буоллун, медицина буоллун, вакансия эҥин үрдээҕин баар диэххэ наада ол бу медицинабытыгар үрдээх ыарахаттар бааллар, узкай специализациялаах быраастар кэлбэттэр, эдэр ыччат олох кэлиэн баҕарбат диэн сыаналыыбыт биһиги. Ол гынан баран оттон кырдьаҕас дьон уонна атын регионтан иһин балайда кэлэллэр, ол гынан баран кылгастык үлэлээн баран хаалаллар. Олох дьаһах ыараханыгар. Сыанабыт даҕаны үрдээҕин соһутар дьоннору ас-үөл ыната ыарахан антивопростарга бу биһиги Якутопторг тыа хаһаайыстыбатын министерствотын кытта оттон балайда итиннэ үлэлэһэ уонна конкуренция оҥороотубут. Туох дети? Холобура, эдэр ыччат бу хоту баран үлэлиирин туһугар киниэхэ били условия игин наада буолуо. Эбэтэр бу ыччаты тардар гына туох үлэ эһиги холобура ыытаҕытый? Биһигиттэн эрдэттэн оҕо выпускник иһин бара буолата целевой миэстэлэри биэртэлии сатыыбыт оҕолорго кэлэн 5-6 сыл үөрэнэн баран дойдуларыгар кэлэн үлэлиир курдук биир целевой миэстэлэр диэн бааллар. Онон уонна биһиги төһө кыалларынан муниципальнай жилье көрө сатыыбыт, благоустройствонан дьарыктана сатыыбыт. Вот интернет ситимнэр эмиэ үлэлэһэ Оттон балай даҕаны үлэ барар гынан баран, самое главное, оттон проблемата диэн хамнаһа хамнастан мыыналлар холобур Дьокуускай буоллун уонна оттон Арктика ыраах нэһилиэнньэтин пуунугар буоллун хамнастара тэҥ буолан иннэ улаханнык биһиги кыаттарабыт деп. Мин куоракка да олороммун маннык хамнастаахпын, манна сыанаҕа ыарахан, маннык ыарахан хамнаскыт бачча, иннэ гынан ити өттүгэр биһи хотторобут. Дохуот. Сөп, оттон үрдээх элбэх хонун кэпсээтилэр диэхэ наада, ол курдук оттон эһиэхэ махтал, онно Ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Эйиэхэ махтал барытыгар элбэх ситиһиини уонна үөрүүнү-көтүүтү, өтүүнү уонна бары үчүгэй баҕарабын. Махтал. Көрсүөххэ диэри. Сөп, онтон биһиги бу күннэргэ туох диэтибитчи? Бүгүн хассын саамай били иҥэмтиэлээх от үүнэр кэмэ түмүктэнэр кэмэ. Бу нэдиэлэнэн түмүктэнэр. Онон бу кэмҥэ бу нэдиэлэҕэ үлэҕитин үмүрүтүөххүтүн наада. Онуттан онно туһаннаах сюжеты көрүөххэ. Трактор тыаһа куугунаан өҥүргэстээх ходуһаҕа күөх от тэлгэнэр. Семен Денисов биригээдэтэ бастакы хотуур суолун түһэриэҕиттэн оруобуна биир ый ааста. Урукку дьылларга тэҥнээтэххэ, рулоннаммыт от абына-табына көстөр. Ол да үрдүнэн мунньан-тараан уҥуор ходуһаттан 205 туоннаны ылбыттар. Биир оччону атын ходуһаларыттан чөмчөттөхтөрүнэ, 500 туонна былааннарын толоруохтаахтар. Охсуу бүтэн эрэр буолуохтар оҕолор күн аайы охсоллор. Сөптөөх или ходуһаны асын бүтэрэллэр. Этэҥҥэ буоллахтарына, андьамматахтарына. Уонна ол кэннэ үс ходуһа хаалар. Онуттан хороҕо биирдии күннээх, хороҕо иккилии күннээх ин ходуһалар. Олору хон бүтэрдилэр да отто бүтэбит буолла. Так хомуура хаалар. Онно хомуйа, от хомуйа барыахтара. Отчуттар Туймаада экоферма кыстыыр отун кэбиһиэхтээхтэр. Семен Денисов биригээдэтигэр төрдүөлэр, эдэр киһи Семен Данилов номнуо уопуттаах тырахтарыыс тэҥэ. Киниттэн үлэ хаамыыта быһаччы тутулуктаах. Онтон бу өрөмүөннээн бодьуустаһар Проня уол тохсус кылааска киириэҕэ. Бэрт сатабыллаах мындыр оҕо. Уолаттар иккиэн кэпсээннэрэ кэмчи, ол оннугар үлэҕэ харса суох түһүнэллэр. Техника чааһын ыллахха сүүрбүттэрэ 13 сылыгар баран сотору-сотору хаппыгыстыыллар. Арай харыстабыллаах сыһыан уонна өрөмүөн күүһүнэн тулуктаһаллар. Онтон бу кэмҥэ иккис звено атын ходуһаҕа сылдьан эмиэ күн былдьаһыга буолбут. Бу күннэргэ ардахха кыратык мэһэйдэтэн тохтоон ылбыттар, онтон халлаан ырааһыран икки звено аҕыс тырахтарыыс ходуһаҕа сылдьаллар. Быйыл былааммыт тыһыынча этэ. Онтон куоһаран тыһыынча сүүһү иһин тыһыынча сүүһү ылар былааннаах олоробут. Оппут ортоһуор былырыыҥҥытааҕар арыый мөлтөх. Да буоллар оттон былааммытын толорорго дьулуһабыт. Атырдьах ыйа бэлиэр ортолоото, мантан ыла от-мас кэхтэ барар, халлаан биллэ сөрүүкүүр. Ол иһин отчуттар тиэтэлинэн сылдьан тэтимнэрин эбэн биэрэллэр. Екатерина Мосова, Александр Адамов, Прокопий Хабаров, Хаҥалас, Дьокуускай. Алах бу билигин манна үллии дьатахуппалар бары дэлби харааран оттуу хайдьа буотаат ити. Та мантан ордук хайда хараарык бу диэкут та онна. Те онна Инстаграмҥа Инстаграм ситимигэр сүрдээх көрбүт буолуохтааххыт бу быйыл дии мин холур былырыын олох көрбөтөҕүм быйыл буллаҕына бу сир хараҕа дии маннык Инстаграм сирдэригэр таһаараллар аҕай. Ону буллаҕына билин ол туһунан бу сир хараҕа куйаар ситимигэр тарҕаммыт сир хараҕа диэн ааттыыр сирдэрэ Сунтаар Наахаратыгар баар. Дьикти иһиргэ биһиги устар бөлөхпүт сырыппытын кэлэр сюжекка көрүөххэйин. Дьоҥҥо улаханнык саҥарбат сир хараҕа диэн ааттанар сиргэ айаны тутабыт. Оттон дьэ бастакытын бу сиргэ үктэнэр дьон быһыытынан бастатан туран алаадьыннан сирбитин аһатабыт. Саха сиэринэн сэмэйдик, сэмээр үктэнэн хайаны дабайдыбыт. Туруору сыырдаах сиринэн добуочча үрдүккэ таҕыстахха, хайа ортотугар сир хараҕа сытар. Дьэ хайдах үөскээбит эбитий? Бу кумаҕа кытары туох уураллан ол бу хайа ырайыгар харах курдук бу оҥоһуллан хаалбыт эбит ууһуурайан уонна туора хорооннон сылдьыбыт онтон ити ымала түһэн оруобуна катскаты сирдэххэ харах курдук көстөр. Бу сиргэ былыр-былыргыттан Наахара кырдьаҕас олохтоохторо бултуу, оттуу, мастыы баралларыгар сынньанан күүс-уох ылан ааһаллар эбит. Ол эрээри дьоҥҥо мээнэ саҥарбакка, кистээн, харыстаан илдьэ сылдьыбыттара. Оннооҕор кыра оҕолорго хайаҕа тахсымаҥ, онно динозавр баар диэн куттууллара. Кэпсиирин дьиктигэрдик били тоҕо били норуокка бэйэтэ туааччылаан хаххалаан турар хайаҥ. Оны ол бары дьиктитин бары арыйар кыахпыт суох бэйэбит бэйэбитигэр онно хаалларан иһэбит. Истэн көрөн онон бу бу хайа мээнэ буолбатахха үрдүк былыргыттан быйылгы үөскээн араас булчут олорбута араас уустар эҥин Бу Наахара хайата 200 миэтэрэ үрдүктээх, оттон биһиги устар бөлөхпүт аҥаарыгар диэри тиийэ сырыттыбыт. Оттон дьэ бу маннык кэрэ көстүүлээх сиринэн биһиги сырыыбыт түмүктэннэ. Ньургуйаана Харчасова, Вячеслав Борисов, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Дьэ курдук аймахтар диэн били WhatsApp группаҕа эмиэ бука кэлбитэ буолуо. Онон сиһилии итин бу билигин аай биһиги көрөн аһардыбыт. Интириэһинэй баайы сир хараҕа диэн. Дьи. Хайдах эрэ интириэһинэй Ол баайдык укаттан баар үһү дии. Оннуттан туох диэн миэхэ хаһан эрэ сир хараҕын көрдөххүнэ, холобур иһин хас да сиргэ баар эбит. Пинньэгэ да били дьон бэйэтэ ааттыыр сир хараҕа диэни көрдөххүнэ, эн ол сиргэ олохсуйа хаалар эбиккин диэн. Ол иһин били мээнэ-мээнэ көрүмэн онно олохсуйа хаалан хаалыахха диэн этээччилэр. Интэриэһинэй. Бэлим баҕар миэхэ баҕар миигин эрэ манна олохсуйа хаалыма диэн эмне кэппиттэрэ ол диэбит. WhatsApp эдьит кэлбит. Үтүө сарсыарда Кыракый племянникпын Айсыаны бүгүн күнү көрбүт күнүнэн үс сааһын туоларынан эҕэрдэлиибин. Баҕарабыт доруобуйаны дьоллоох оҕо сааһы ийэ-аҕа тапталыгар угуттанан туһалаах, өйдөөх уол оҕото буола улаат диэбиттэр. Эҕэрдэни кытта Үөһээ Бүлүүттэн эбээ, эһээ Алексеевтар уонна Хантаровтар эҕэрдэлэрин ыыппыттар. Аһаа, дьэ. Бу бассаапкыттан үрдээх элбэҕи биһиэхэ хоруйбуттар. Ол курдук булан баһаалыста гороскоп көрдөрүөххүт да диэбиттэр. Онтон кэнники кэминэн биһиги хайатар даҕаны көрдөрүөхпүт. Антон буллаҕына бу хасыр да турда тураат, хас биирдии киһи ураты, бэйэтэ ураты оҥоһуулаах диэппит, уонна хасыр да турда тураат тугу гынаҕытый диэппит. Муллаана манна иһин Эппиэттэр киирбиттэр. Хорох эппиэттэр бааллар. Дьэ, онно олох дьиҥнээх курдук сүүрэ барабын диэбиттэр. Ты. Хасыр да туран баран сүүрэр диэн олус ыарахан. буолааччы. Хэп мин бу спортсмен киһи быһыытынан этэбин, киһи били ыйааһын түһэрэр цикл циклыгар иин киһи били хаста даҕаны сүүрэр күҥҥэ, онно хасыар да туран сүүрэр хаам ыарахан. Киһи олох бэйэтин кыайан туран олох күүс наада диэн. Санаа күүһэ наада диэн курдук. Хайдах манна курдук били эн манна пулааччы да утуйан тураҕын хэп утуйаргар дьиэн итии баа. Дьиэ ону холобур тиргии-тиргиин утуйаҕын онно хуорҕаҥҥын иин бартын бараҕан биһаан оннук утуйаан онто хасар утуйан турбутун тыбыс тымныы курдук анаан дьиэнэн тыбыс тымныы ону тоҥоҕун Онно уһуунан бараҥҥын били тоҥо сылдьаан, онтон сүүрэ таҕыстахха, таһыччы таҕыстахха өссө тымныы. Аны киһи баан баалааччы. Ону ханыыгын да? Ону ханыыгын. Ону бу сылааскыттан да кыхым арбакка. Онно се биитин ыйааһын түһэрэ дьаам бу. Олин олох аһаабатаҕын хасыры күн онно даххаҥын. Сени хух буоллаҕа диye. Ыарахан буолааччы. Бу салгыттан мин турда турааччаанньык хобуун диэтэр. Ди олох олоххо баар. Олох олоххо баар. Тураатта кыдьык баранчаанньык күчүгө иделээх. Ото маннык дэрэ биир интириэһинэй бар, Дьара. Уһуктаат кулгаахпын имириэбин. Да. Онтон итии үүттээх чэйбин иһэбин дьэ. Ол аата били маннык имиринэн хайыр буллаҕа дии. Маны гынар Сылаас тарханар буллаҕа дии. Төлбөтүм мин Киһи сылаас тарханара буолуо уонна хайдара эми били сэрээкки биир көрүҥэ диэххэ да. Оннук буоллаах дии. Атын холор биһи Дьэрэ, хадри итии үттээх чэйи хумаардым не дьиэ кытыкта. Тэ туох па спортсменнарга так бу маннык бар. Ити били кулгаах эмирнэ. Ача хадри киһи уху били уху били олох бу кисээр тураган ди. Онно эм били туохыр кирек туруккар кирэхтээхин ба. Онну көмөлөһөр. Дьэкэлэр манна дии маннык бастаан кулгаахха маннык дэлби аалаллар, онтон хирэйгэ оннотон онно манна бартыа оххолоно уһугунналар. Это интириэһинэй бай. Интириэһинэй эбит. Спортсмен баһылаах. Спортсмен буолду. Отолох бартас бары да спортсмендер бу пыһалаах диэбит Дэрэ. Өссө кэлбит да? Харсыарда тураат хаама барабын. 4 километр онна кэлээт үлдьү теплице көрөөһүнэ. Олох бэйэтэ үлэ дии. 4 километр. 4 километр ханан көрүө. Киһи сыанан аҕаабат чыгыдьык. Дэрэ ато халҕы өссө көрөн иһиэххэ туора. Өссө туох интириэһинэй баарый? Туох интэриэһинэй баара дьэрэ сарсыарда турда тураат ынахпын ыыбын диэбит атар буолуохтааҕын курдук сарсыарда турда тураат эмиэ биир эмиэ биир зарядка көрүҥэ буолар булабат да олор турда тураат маннык айка айка хатаан хайыгын да чиһин олох туох курдук провокационный вопрос хатаан ынах ыыгын да Биһиги ынахтаах эрдэхпитинэ биир сымнаҕас эмийдээх ынахпытын ыыратым. Биир ынах ыыратым. Хатыырытын. Ата туттар били атын били характердаах им баайы ынахтар баар буолаллар дии. Онно били тэбээригин онно хуу. Ача мен хаддар ханаан көрөм бу Карина Мига ыабат терим будун. Ону пода биле. Хотоҥҥо киирэ кэлэр да хасыр дыгыннар хотон киирэн. Дьэ ити хасырынан күндүн ахтарбыт. Настроение хайда биин тылдьа хайа Дьэ уһуктун сэргэхсийин. Уһуктун сэргэхсийин билин эйини кэлэ мин мин дэлби ыам биһим диye кудуда. Дьэ ыарахан ыарахан түгэннэр да. Дьэ тон күндэ барыстарна халгыы манна хасыр тура турда тура тууган ыргытын биһиэхэ бука диэн ыытан иһин биһиэн бары тэҥҥэ маннык көрүөхпүт онно бэйэбитин холобур туох араһаҥан арыйыахпыт баар үтүктэн көрүөхпүт хайаан көрүөхпүт диye курдук. Онтон биһиги кылгас тохтобулга барабыт, биһини кытта бииргэ буолуон араатыман. Участки, прилегающие к жилым домам, должны своевременно очищаться от сухой травы, опавших листьев и мусора. Помните, пал сухой травы и порубочных остатков допускается исключительно с соблюдением всех требований и правил противопожарного режима. Помните, пожар легче предупредить, чем потушить. Республиканская приемная комиссия по набору абитуриентов на целевое обучение в образовательные организации Российской Федерации осуществляет прием документов в дистанционной форме по адресу электронной почты rpkpriем собака mail.ru. С подробной информацией можете ознакомиться на сайте Министерства образования и науки Республики Саха-Якутия. Оскуола бэлэммит уонна өссө айфон сүүйүөхпүтүн сөп. Стань участником розыгрыша от магазина «Азбука». Успей выиграть iPhone и множество призов. Приятно носить вещи, подчеркивающие твою красоту. Но иногда случается непредвиденное. Устарело или надоело кольцо? Обменяй на новое. Сломалась цепочка? Обменяй на новое. Потерялась сережка? Ты знаешь, что делать. В золотнике обменять золото стало выгоднее. Теперь грамм золота на обмен стоит 2000 рублей. Просто принеси изделие и выбери новое. С чего начинается хороший день? С бескрайних просторов родного Аласа, заботливых рук самого родного человека, с любимого дела, которое приносит пользу и радость близким людям, а еще с молочных шедевров, вкус которых мы помним с детства. Оксия. Качество натуральных продуктов на вашем столе. Санаторий «Сибиряк» на берегу Обского моря в Бердске предлагает путевки, отдых и лечение, комплексное обследование, СПА-программы. Все включено. Бесплатный трансфер. Подробности и условия по телефону 8 800 301 1401. Пожар всегда возникает внезапно, поэтому знать, как действовать, должен каждый. Сообщите по телефону 01 с мобильного 101. Закройте все окна и двери. Соблюдайте спокойствие и не паникуйте. Особо охраняемые природные территории – наше природное богатство. Это дом для многих видов животных и растений. Лесные пожары возникают от небрежного обращения с огнем. Берегите лес от пожара. Вниманию родителей! Скоро в школу! Школьная форма от российских производителей по оптовым ценам. Магазин «Виватекс» на Чернышевского, 25. Компания «Денежный поток» предлагает займ пенсионный. Порадуйте своих близких и не забудьте о себе. Филиалы по всей республике. Наш адрес – город Якутск, улица Дзержинского, дом 11, первое крыльцо, третий этаж. Группа «Эталон» представляет квартиры в Петербурге и Москве, готовые и строящиеся рядом с метро. Выгода от 600 тысяч рублей. Группа «Эталон». Офис продаж в Якутске. Телефон 318 222. Горячая распродажа морозильных ларей. В Техноторге цены тают. Так, например, ларь на 130 литров за 11 900 рублей. Дьэрэ түһэсэнэн күндү күөгэрэн көрөчтөрө хаҥа холбут дьоҥҥо биһиги оттон ити истин эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Бүгүттэн эһэ көрөөт саҥа күн сахалыы биэритин онно ыытааччылар Карина Семенова. Онно Борислав Степанов. Дорооболорун ол курдук буллааны биһиги күнгүтүн хайдах саҕалыытый диэн ыйытык бэлэмнээппит WhatsApp-ка оттон хайдах аҕалыргытын биһиэхэ бука баһаалыста диэн WhatsApp нөмербитер ытыргытырга WhatsApp нөмербит бу эһиги көх экраҥҥытыгар көстөн турар. Ол курдук тугу-тугу биллибитий дьон туран баран кулгааҕын эбэрдэр эбит. Дьон туран баран чаанньыгын өрөр, оргутар, дьон туран баран 4 километр хаама барар. Теплицаҕа барар. Оннотон биллэн турар биһиги иһин биир ынах туда турат ынах ыччы. Табаарыстарбыт эмиэ бааллар диэбит. Онон ити курдук ураты хассыырдалаах буоллаххытына биһиги манна хайаан даҕаны ааҕан иһитиннэриэхпит дии кэпсэтиэхпит онно. Оннотон олус интириэһиргээх булаххына биһиги бэйэтэр ылыныахпытын сөп, оннотон эһиги кэлээччилэр эмиэ бэйэҕитигэр ылыныаххытын сөп холобур туох диэн туһалаах ньуччалатыха привычка курдук буолар бабыт да Оннук ээ. Онтон биһиги биэрибитин салгыахха ол курдук скайп нөҥүө билигин биһиэхэ холбонуоҕа Анаабыр улууһун баһылыга Иван Семенов. Дээрэ. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Хайа настроениябыт хайдаҕый? Үчүгэй. Билигин настройкалынан баардыбыт билигин. Бүгүн эмиэ тон күнү быһа үлэбит аҕаллар буолла. Кыһынан игин Сахабыт Республикатын Айсен Сергеевич Николаевич да икки чааска улахан үлэһи мунньах буолуохта. Онно Сахабыт сирин Арктикатын стратегиятын хайдыытыгар отто бары 13 Арктика улуустара видеоконференция нөҥүө кыттаммыт дьүүллэһиэхтэр. Онон баһылыкпыт быйыл уонна бигэргэтэрэ буолар. Ылыллыбыт программаны, оҥоһуллубут программаны. Отто бу бу пандемия кэмигэр хайдах үлэлии сылдьаҕытый, хайдах үлэ бара турар? Интэриэһинэй баай дии. Хайдах билигин үлэ барара буолла? Онтон Анаабыр улууһа кырдьык бу тэйиччи ыраах ол да буоллар оттон син биир бу уопсай бу пандемия бириэмэтигэр баччааҥҥа дылы ыарыыны да киллэрбэххэ благополучно үлэлии олоробут. Туох баар республиканскай штаб ылыммыт дьаһалларын барытын оттон эмиэ улууспут иһигэр тэринэн дьаһанан олоробут. Республика өттүттэн бу бу обсерватор иһин тэрийээһинигэр үбүлээһин иһин кэллэ. Тужоту кытта үлэлиэххэ наада миэстэтигэр главное дьоҥҥо өйдөтөр үлэ барыан наада. Дьон баччааҥҥа бүттүн өйдөөбөт дьоннор улаханнык кылайбыт да дьоннор бааллар, улаханнык дьоннор бааллар ол гынан баран бу биһик билэн истэн олоробут, биир ону өйдүөххэ наада. Бу уһук хоту улуустарга бу медицина эҥин улаханнык хайдыбатах ирдэригэр эппит-түспэт ирдэригэр бу маннык ыарыы кэллэҕинэ аҕыйах санна омуктарга бу ыарахан буолуо диэн саныахха наада. Ол иһин билигин биир задача республикабыт баһылыга туруорда бу массовай вакцинация буолуор дылы биһиги улуустар благополучно тыырыны киллэрдэхэр онно тиийиэхпитин наада. Тыл бүтүөр дылы. Сөп. Устук балаһыанньата билигин выпускаҕа барбыт дьоннорбутуттан туһаайан турар. Ол иһин билигин оттон дьон кистэл буолбатах, оҕолуун байдыын бары оттон выпускаҕа дьоннор булла. Кэлиэхтэрэ, ону кэлэллэрэ контрол барыан наада, ону кэлэллэрэ оттон бараларыттан хас биирдии киһиттэн эппиэтинэс наада. Сөп. Онтон дьэ сонуннарга киириэххэ, били промышленнай улус буоларга быһыытынан холобура, ити дивиденд суотугар туох саҥа туох сонун баарый? Аны кэпсиэххэ. Ото кырдьык кэнники 5 сылга бу оччотооҕу республика баһылыга Егор Афанасьевич Борисов бэйэтэ волевое решение ылыммыта. Ол ылынан бу дивидены выравнивание диэни тохтотон ааспыта. Ол иннигэр Төһө дивиденд оройуоҥҥа киирэр этэ да оччону республика бюджетыттан дотацияны быһан биэрэллэр этэ. Ону биһи практически аҕыс алмаазный улуустар улаханнык ити дивиденин туһаммакка олорбуппут. Ону бары улуус баһылыктара түмсэн туруорсубутун өйдөөн-өйөөн Егор Афанасьевич оннук решение ылыммыта. Ол түмүгэр оттон биһиги особенно Арктика улууһугар Наабыр улууһугар Онтубутун оттон сөптөөхтүк туһаныы туһанныбыт дии саныыбыт, туһана олоробут. Ол курдук тутууга ыыттыбыт. Тоҕо диэтэххэ, ити улахан программаҕа хаарбах дьиэттэн көһөрүүгэ бастакы этапка кыайан кирбэхэ хаалбыппыт. Ол иһин онтон бириэмэни ыһыктыбакка уонна оттон бүтэрбит бириэмэбитин эккирэтиһэн диэбит курдук оройуоммутугар дьон олорор дьиэтин уонна социальнай объектары туппуппут. Ол курдук оттон оттон эһиги саха эрин олохтоохторо истибиттэрэ, көрбүттэрэ буолуо. Культурнай центр иһин хайа долгааныга туппуппут билигин ити котельнайдар иһин тута сылдьабыт. Тоҕо диэтэххэ котельнай улахан тутуу нэһилиэктэргэ барбат. Онон уопсай инфраструктураны нэһилиэктэрбитигэр тупсара сылдьабыт. Улахан ремонт үлэлэрэ эҥин бара тураллар урукку объектар, тутуллубут объектар. Бу тугу иитэ хумбаан биир оттон ыарылаах олус ыйытык буолара буолуо дии саныыбын бэйэм туспар ону улаана бу хөмөлүөтүнэн барааһын билиэт сыаната Онно олус ыарахан Оттор үчүгэй баҕар үчүгэй хонун баара буолуо дьэ. Онтон кырдьык Арктика улуустарыгар бу айанныыр курдаах ыарахан. Аҥардас билигин Анаабырга билиҥҥи тарыыбынан кэлиигэ барыыга алтыонча тыһыынча, алтыонтан сэттионча тыһыынчаны өссө төлүүллэр дьоннор эрдэ. Кэлии барыы диэ. Ыарахаттардаах кэлиигэ барыыга аҥардас биир өттүбүт диэн 34 тыһыынча буолан турар. Онон буоллаҕына Анаабырдар оттон бу промышленность баар буолан алмаз Анабара тэрилтэтин ити заказной рейстэрэ диэннэр бааллар. Ону возможноһы туһанан оттон миэстэ баар буоллаҕына компания көмөлөһөн оттон ыксаллаах балаһыанньа түбэспит дьоннорбутун иҥин оттон уопсай заявканан иҥин оттон миэстэ баар буолла дьону манна көрүтэллэр эптэ. Биһиэхэ улахан көмө буолар компания өттүттэн, алмаз Анабар өттүттэн олорго тамахтанабыт эрэ уонна оттон бэйэбит өттүбүтүттэн буоллаҕына бу билиэт ынатын түһэрсэргэ диэн, конечно, бу полярное объединение компанияны тэһин биир үлэлэһэбит. Транспорт тоҕо маннык үрдүгү иһин диэн туһуруссуу иҥин үлэ барар. Контакка таххаллар. Оннуттан бүтэһик өттүн информациянан оттон рейс аайы билигин биэстии социальнай билиэттэри үһүбүтү тыһыынчала үһүбүрүс тыһыынчала билиэттэри атыылыырбыт диэн биллэрдилэр уонна туох маны таһынан биһиги икки сыл сыл анараа өттүгэр бу обеспечение населения социально значимыми продовольственными товарами диэн оҕотох улуус полномочияны республикаттан ылан турабыт. Ол ыламмыт билигин нэһилиэнньэбитин самолетунан эмиэ аҕалан оттон Бу сибиэһэй бородууктанан хааччыйабыт, төрдүс самолет көтүттүбүт. Ол көтүтэрбитигэр Ир аэрокомпанияны кытта дуогабардаһан, ити грузопассажирскай рейс оҥорон, онно пассажирдары ылан, үбэ 4 тыһыынча сыаналаах билиэтин атыылаттара. Аты көтүттүбүт. Оҕолорго уон аҥаар тыһыынча. Онуттан бэйэбит өттүттэн түһэриитигэр билиэт ыҥырын түһэриитигэр кэлээн сатыыбыт. Но все-таки авиакомпаниялар көрүөхтэрин наада. Бу хоту улуустарга билиэт наһаа Сөп, ону ити муора кытыытыгар үлэлиир-хамныыр буолуохтоохторго туспа усулуобуйа баар диэн истээччи бүтэ холобура кылгастык арай холобурдуур буоллахха туох баарый? Кылгас соҕустук сөп. Онтон ардar уратыбыт диэн туох дии. Хотугу мустаах муора биэрэгэр төрүт дьарыкпытынан ыһыктыбакка, ыспакка, тохпокко да дьарыктана сылдьабыт, табаһыттарбытыгар условия тэрийэн, дьоммут билигин көхтөөхтүк, көрдөрүүлээхтик данное время хайыҥҥа ыалынан көһө сылдьаллар. Табабыт ахсааныттан эбиллэ турар, табааныска киирбиппит 5 сыл буолла. Онтубутун ол табабыт этин уонна балтаабы балыкпытын өссө переработкаламмыт бу бу уу хотугустан нэһилиэнньэбитигэр даҕаны уонна республикатын даҕаны регионнар атыылыы олоробут. Ону объеммуту бэтэргэ задача турар. Бу тугу иитэ хумар? Оннуттан эдэр ыччат төһө хаалары үлэ миэстэтэ баар дуу, кэлэллэр дуу, куоракка хаалаллар дуу? Оттон, конечно, эдэр дьоннорго туох бу куораттарга иҥэн инфраструктура сайдыбыт сирдэригэр, конечно, үлэлииллэригэр, хамсыылларыгар, олохторун тэннэллэригэр, конечно, туохтаах буолла. Быдан привлекательный диэххэ сөп. Ол гынан баран биһиги миэстэтигэр все-таки ол иһин ону учуоттааммыт дьон олорор условиятын тупсарарга болҕомто ууран диэн досуг тэрийэ сатыыбыт. Ол иһин билигин онлайн это кинотеатрдарбыт игин бу пандемия үлэлии турбуттара, ону надеемся дальше үлэлиэхтэрэ уонна оттон ити спортивный заллар игин бар тутаммыт хайааммыт дьон спортунан дьарыктанара чуллахха тардыһара иҥин элбээтэ диэхэ билиэтиэххэ наада. Уонна оттон дьоҥҥо эдэр дьоҥҥо үлэ миэстэтин тэрийиэххэ наада, олорор условияларын тэрийиэххэ наада. Ону барытын республиканскай программаны кытта холбооммут ити хаҥа тутуллар дьиэлэргэ квартираны биэрэбит, үлэ миэстэтин, конечно, Манна биир эмиэ өйдүөххэ наада, пенсионный возрастаах үлэһиттэр бааллар, олор, конечно, добровольно ким даҕаны үлэтин миэстэтин туоруон баҕарбат. Ону бу эдэр ыччаттарга бэйэм сүбэлиэм этэ, эһиги өйгүтүнэн-санааҕытынан профессиональнай туоххутунан бэлэмҥитинэн бэйэҕит оттон бэлэм миэстэни ким да эһиэхэ бэлэмнээн биэриэ буолла, ону бэйэҕит оттон туоххутунан ис дьаныаргытынан оттон завоюдуоххутун наада тэргэрдэ место под солнцем. Оннук бэйэлдэ. Туттан хомойуох иһин бириэмэбит ыгым соҕус. Дэ махтанабыт. Оттон түгэннэн этиэх бүтэһигэр түгэннэн. Туһанаммын анаабыттар ааттарыттан бу билиҥҥи республикабыт баһылыгар Айсен Сергеевич Николаевка улахан махталбытын тиэрдиэхпит баарбыт. Тоҕо диэтэххэ бу кэнники сылларга Арктика сайдыытыгар улахан программалар ылынан эрэллэр, осуойанан болҕомто ууруллан эрэр. Уонна бу Алмазная провинция улуустарыгар эмиэ бу урукку өйөбүлү халҕаан кини эмиэ өйөөн дальше оттон улахан туппут улахан көмөнүттэн болҕомто уурар. Онно махтанабыт. Дьэ, махтал буолуохтун эһиэхэ, онно да ситиһиилээх күнү баҕарабын. Өссө көрсөхпүт. Биэрибитин салгыахха. Дьара Томпо оройуонугар олорор дьүөгэбитин Свинобоева Тамара Николаевнаны 70 сааһын туолбут үбүлүйдээх күнүнэн Ититик истинигэ эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, оҕолорун, сиэннэрин ситиһиилэринэн уйдаран уһуннук олороргор диэн Кириэс Халдьаайыттан дьүөгэлэрин эйиэхэ истиҥ илдьиттэрин ыыппыттар. Уонна өссө дьэ сарсыардааҥҥы дьоммут тугу гынар эбиттэрий, уһуктаат даҕаны, аны билигин Борислав этиэҕэ. Дьэр оннуттан үчүгэй бадык эппитэ мандара олорун сарсыарда турда тураат суунан чэйдээн баран дьиэ үлэтин үллэстэ аартын ньуут диэбиттэр. Сарсыардааҥҥы орон оҥоруута эбии туузун онно киэһэ орон оҥоруутугар олорбуппут хүбэ биэс сыла буолан эрэр. Ол тухары хаартылыыбыт сарсыарда ахсын диэбит. Это наһаа үчүгэй бээлэрэ маннык туохтаахтар эбит, дьыалалаахтар эбит. Холобура ким иһит сууйар, орон оҥорооһуҥҥа, эбиэт астааһыҥҥа онно туохха били маннык бээлэрэ оонньооннор билэллэр. Ким бүгүн эбиэт астырын, ким бүгүн асалыктан оннук сүрбэ бэһис сыла буолан эрэр диэллэр. Аккада мин хаасты мин төрүөхпүттэн олох диэбит куту. Оннук эбитэ. Дәрәсүттэн Әси биирэ ааҕа дьэрэ сарсыарда турда тураат сүүрэ барабын уонна аһаан баран отту барабыт диэбиттэр. Дэ олох олох көрдөххүнэ ватсапка бары туохтар эбит дии. Туохтан аһаамай олох спортсменнар олох спордунан утунаах дьарытына дьонун эбит дии. Отоннон Билигин оннук дии ол мода курдук дии. Мода дии. Дьэринтэн ата оннук ба билигин эрдэ эрдэ турар бу биһини көрөр табаарыс тимэһэнэх барытар олоххо бары чөл көрүүлээхтэр олоххо көрүүлэр били барта спорт сыллаахтар, соруктаахтар. Оннук ба биһин оннук дьон көрөр буолтаата диһэн. Ону та сарсыарда тураат Чэрэ, туора хасары туран үлэлии барыбыт чайдаҕын эһэрдибэттэр диэбиттэр. Манна та биир эмиэ инник көрөн эмиэ баар буолуохтаах Баар буолуохтаах буолаа Аха, уонна туох диэбиттэр. Үтүө сарсыарданан мин эрдэ турда тураат, кэргэммин тушенкабын ыбылы сыллыыбын диэбиттэр. Сарсыарда буолла туруох, дьэ чайдыахха диэн этэр үһү. Дьэ, тоҕо үчүгэй. Дьэ, мин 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 бэйэм кэрэҥ арбын инник ааттаатахпын бахыйлах. Туох биир-икки күн аһылыга суох хаалабын диэбит. Дьэ, күндү барыстар, онто салгыы була бүгүн биһиэхэ эмиэ биир интэриэһинэй байылдьыт кэлэн турар олох маннык дии Саха сиригэр баар культуратыгар баар маны эйгэттэ механик бар олох хаамай тэтимнээх туох буолар это дии Саамай көстүүлээх дии үҥкүү буоллаҕа дии. Олох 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 киһи көрдөөн бир үҥкүүлэһиэн баар. Тэҥҥэ тахсан үҥкүүлэһиэн баҕарар дии. Эп, анам били тугу этэрбит буолуо, ханнык үҥкүү этэрбит буолуой? Бары диэмэккэ билдэр буолбут. Сэ бу курдук бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыаҕа Айар саас үҥкүү ансамблын салайааччыта Саха Республикатын култууратын туйгуна Туяра Федорова. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр Сахам сирин олохтоохторо. Хайа настроениебыт хайдаҕый? Сарсыардаттан настроение үчүгэй буоллаҕай. Үчүгэй бөҕө буолла. Олох эбэкки бөҕөтө. Наһаа үчүгэй локация буолбут ти. Сибэккэлэрин настроениета эмиэ үчүгэй быһалаах кырдахха диэкит ти. Дьэ тугу кэпсиир эбиккитий бүгүн биһиэхэ? Тугу кэпсэтэбитий? Аха. Оттон бастаан хайыахха сонуннаахпыт ти биһиги. Пандемия иннигэр оттон олохпут буола турдаҕа дии. Онно туох сонуннаах сонун буолбута эһиэхэ? Бу пандемия иннинэ биһиги ансамблбыт Айар саас кулун тутар бастакы күннэригэр Владивосток куоракка Россия региональнай турнирыгар баран кыттан кэлбиппит уонна үрдүк ситиһиилээхтик кыттыбыппыт. Турнир буолан миэстэбит буоллаҕына туох золото кыһыл көмүс медалынан наҕараадаланна. Тый. Тыы. Кыайыы өрөгөйүн кэлбиппит. Именно бу хотугу үҥкүүнү көрдөрөммүт, конкурска хотугу үҥкүүнэн кыттаммыт. Итинник эти куруук маннык биристээх миэстэҕэ куруук бастыҥ буолааччылар дии чуолаан өссө биитин ити хотугулуу үҥкүүлэр. Наһаа дьон хэргиир. Тугу ииде хумааран төһө бу те Саха сиригэр өйдөнөр дии холобур киһи биһи оҕор дахпыттан көрө үөрэммиппит бу хотугулуун күнү. Онтон булаана бу холобур омук дойдута бардаха тас дойдуга бардаххына төһө сэҥээрэллэри холобур хайоо имбээти буолаллар дуу туох дииллэри? Аан дойдуга да сырыттахха, Россияҕа да сырыттахха, хотун күүтүн олус сэргииллэр, сэҥээрэллэр, тэҥҥэн күүлэһэллэр, олох наар браво бис бөҕөтүн бэлэхтииллэр. Хотугу үҥкүү философията диэн уопсайынан айылҕаҕа буллаҕа дии. Хотугу дьоннор бэйэлэрин халлаан, күн, айылҕа оҕолорун дэнэллэр. Уонна үҥкүүһүр бириэмэлэригэр кинилэр бу сир уонна халлаан икки ардыгар тахсан үҥкүлүүр турукка киирэллэр. Баҕар, ол энергетикатын тириэрдэллэрэ буолуо. Уонна халлаан күүһэ, бу киэҥ нэлэмэн туундара күүһэ син биир ол турукка киирэргэ көмө буолара буолуо дии саныыбын. Сөп, онтон били туох үҥкүү диэн бэйэтэ туох эрэ тугу эрэ кэпсиир, тугу эрэ сэһэргиир, тугу эрэ көрдөрөр буллаҕа дии. Ону холобура ити хотугулуу үҥкүү философиятын холобура кылгастык айтан аһардаххына хайдаҕый? Холобура мин оҕолорго наар туруорар үҥкүүлэрим айылҕаны кытта сибээстээх. Бу барыта көтөрдөр, кыыллар, айылҕа кэрэ көстүүлэрэ. Ону хотугу оҕолор буолла холобура айылҕалара олус атын. Кинилэр айылҕа айылҕаларга чугас буоланнар олоҕу көрүүлэрэ эмиэ ураты буолар. Ол иһин ол айылҕа күүһүн кытта тэҥҥэ киирэннэр кинилэр ол средааны көрдөрөллөр диэхпин баҕарабын. Антон холобур бу бэҕэ эһи уһуйааччыгыт бу дии оннаттан аан бастаан иһин биир мин ханаадахпын эһи бэҕэ түҥкүлээн хаҕалаабыккыт буолуо да? Мин эттэр хааммар баар хотугу үҥкүү. Кыра сылдьан дойдубар улахан чистэргэ Муомалууһугар Хоҥҥачаан оҕо ансаамбылыгар, онтон ХЭК ансаамбылыгар үҥкүүлээн, өссө онно эмиэ үлэбин саҕалаан, туох баар тулалыыр эйгэм хотугу үҥкүү. Ол иһин билигин даҕаны бу эдэр ыччакка, оҕолорго уопсай биэрэр айар талааным барыта хотугу үҥкүү. Оннук ээ, ол ол ото биллэрдик көмө буолар буоллаҕа дии. Ону өссө били маннык өйдөөн көрөөччүм. Кинилэр сэ бу наһаа таһымнаах үҥкүү дии саныым сөп. Өйдөххө үҥкүүлүүллэр, олус туох били көтө-көтө ыстана-ыстана үҥкүүлүөхпүн наада. Ону өссө биитин били кыыл саҥатын, көтөр саҥатын үтүктүөхпүн наада. Бэйэлэрэ музыкалыыллар дии. Ону ыарахан баай буолуо дьон, хайдах? Оттон ол буоллаҕына эмиэ сразу бэриллибэт, ол эмиэ бириэм үлэлээн баран туох диэххэ сөбүй, трубка киирии буоллаҕа дии. Трубка киирэннэр кинилэр айылҕаны кытта тэҥҥэ биир ситимҥэ киирэллэр. Ону бу санныларын хамсатаннар өй-санаа, ис турук, санны, тобук туох баар барыта хамсанан бу волна курдук дьоҥҥо бэриллэрэ буолар. Оннук ээ, холор мен били биир долгуҥҥа биир турукка, биир ситимҥэ айылҕаны, дьону тулалыыр эйгэни кытта. Оннук. Били холор биир бэйэм билэбин ээ. Тэтимнээх пай үҥкүүнү үҥкүрү хичэгин били тыын быдьаһыта курдук буолар. Ону өссө биитин аха ыллыыр, аха ыллыыр буоллахтарына олох хатаан ханаабаппын холобура. Наһаа улус устук буолобут. Сөп Мин онтон тугу иитихпин баарын эп тус бэйэм ааппыттан холобура те хотугулуу үҥкүүнү бу кырдьык хоту оройуннарга олорор дьон быдан түгэни ылынар дуу эбэтэр улахаҥҥа инник туох даҕаны туга оһохто хааччаҕа оһохто Оттон хоту дьоно туспа айылҕалаах дьон буоллахтара дии. Кинилэр намного көрдөрөллөр, биллэрэллэр. Олох биллэр де, холор түргэнник ылынар, оннатан быдан киирэр диye кутута. Холобура мен студенттарга үлэлиирбэр хоту оҕолорун үөрэтэргэ чэпчэки тоҕо диэтэххэ кинилэр эттэригэр хааннарыгар баар. Сөп, эттэригэр хааннарыгар баар, онно то айылҕа оҕолоро буоллахтара дии. Туох этэй, манна чэнитиэхпин баҕарабын. Ансамблгытыгар төһө элбэх били репертуар диэн буолар булаадьы? Төһө элбэх үҥкүүлээххитий? Тэтимнээх үҥкүүлэр бааллар, бытаан үҥкүүлэр. Эдэр ыччат уопсайынан лирика өттүн эмиэ үҥкүлүөн баҕарар, тэтимнээх үҥкүүнү үҥкүлүөн баҕарар. Ону кинилэр баҕаларынан холобура мин араас үҥкүүнү барытын биэрэ сатыыбын. Холобура чайкалар, кыталыктар, суордар, көтөрдөр, холобура бу кэнники туруорбут үҥкүүлэрим ожившие наскальные рисунки диэн. Ол үҥкүүнү наһаа сэргээбиттэрэ, холобура Владивостокка сырыттахпытына председатель жюри урукку аатырбыт ансамбл «Березка» солистката жюри этэ. Кини олох үрдүктүк сыаналаахтык диэхпин баҕарабын. Сэргээбитэ Уонна бу ансамблбытын Москваҕа өссө элбэх конкурстарга ыҥырбыта. Бу тугу хайыхым баар хэп манна буллаана бассааттан илдьит кэлбит хэп бу кудук үтүө хасадана саҥа күннэн улахан чыыстайтан диэбиттэр Зимняшкабытын туйаараҕа улахан ситиһини МВК көстүүтүгэр дэлби үөрдүбүт ончу туга да уларыйбатах оннук курдук эдэркээн олорор диэбиттэр де онон бу Махтал кинилэргэ мен улахан эҕэрдэ олох дойдубар сылдьыбатаҕым наһараатта олох сүрэхпинэн быарбынан эһигини кытта биир киһин биир өйдөр санаабар сылдьабын олох наһаа үчүгэй туох мин атак бэйэм оҕо сылдьаммын та оҕо сылдьаммын да улахан то үҥкүлээн көрбүтүм ата били маннык хим биир бэйэбит дэриэбинэбитигэр маннык то ансамбллар бааллар онно хим биир оҕо айах бу дии онно туора буолар буллаан хим биир наар биир дьону ылалларбыт да онно буллаана хотугулуу үҥкүүнү үҥкүлээн көрбүтүм ол хаҕана били барыта туох ырыа тыһырда Биир били аатырбыт хотугу ырыатын үҥкүүтэ баар дии. Онно се билигин ыллаан биһиэхпин онно хандара кимэрэ өһүргэтиэм дии саныыбын ол иһин кэбис ыллаабыппын хэп халар. Ата били туох тим биле өйдөөтүү пылахта. Били хай маммакка хай кун жууга инне куду. Ала хата хана дииринне. Аха. Эти туох туһунан ырыаны эти ини билиэххин баарыбын. Олох үҥкүлээт үҥкүлээт ирэн. Хотугу ырыабытта эмиэ айылҕа буоллаҕа дии. Хээдьэ тылларыгар холобура бастаан бэйэ-бэйэлэрин дорооболоһоллор, билсэллэр үҥкүү бириэмэтигэр. Онно айылҕаны куоталаһа-куоталаһалар айылҕаны холобура кэпсэтэ айылҕа туһунан кэпсэтэллэр, туох сонуннаахтарын кэпсэтэллэр. Ол барыта олох Холобура, ол биир биир үҥкүнүн күлүүбэ мин сыалай олоҕу олорор көрөр курдукпун булла диэбит да. Самый сөпкөсүн. Ата мин үҥкүһү буламыр кута. Аллах таах валла киһиргээтитер диэкута. Дьалас атын интириэһин мен хотугун күнүттэн Ити интириэһинэй ээ. Холобура, маны тиэххэ чоҕуна. Ити хотугу улууска олорор оҕо да, холобура кини түргэнник ылыныа дуу, эбэтэр бу киин улууска баар оҕо эмиэ түргэнник ылыныан сөптүүн, күрүөн сөп дуу? Оттон хоту оҕотун тутатына үөрэтэр буоллаан, оттон киин улуустар бүтээҥҥэ оҕолор миэхэ элбэхтэр. Но сразу да ылымматар движениетын холобура тутуутун хаптыытын ылыныахтарын сөп түргэнник. Онтон бу ис туругу сразу ылымматтар. Киһи ону элбэхтэ үҥкүлээн, элбэхтэ сыанаатыктаан, ол турукка киирэн чувствуйдаан биирдэ арыллар. Чэ, ол куту туйара махтал буолуохтун эйиэхэ бу үрдээх интириэһинэй хотугу үҥкүүнүн туһунан кэпсэтиэхпин баҕарбытым ырааппытын. Эһэҕэ ситиһиилээх күнү. Онотон хайата даҕаны бу дойдугутугар бара сылдьаарын ото дьоҥҥо тахтыбыттар аҕай быһалаах. Көсүөххэ диэри. Сөп, манна биһиэхэ илдьит кэлбит, туох эбит, сарсыардааҥҥыларын кэпсээбиттэр. Дорооболору мин сарсыарда уһуктаат, сытан эрэ мин зарядкалыыбын, онтон туран уу иһэбин, илиибин өрө уунан биир мүнүүтэ турабын диэбит. Ол кэннэ чаас аҥаара буолан баран дьэ аһыыбын диэбит. Олор аһыам иннинэ биир чаас баарына. Илиитин уунан баран диэбит Хата илиитин уунан буолуо. Өрө уунан баран турар, биир мүнүүтэ турар. Ол кэнниттэн дьэ аһыыр. Аха. Медитация. Уу иһэр, онтон илиитин үөһэ көтөҕөр, онтон дьэ аһыыр эбит. Туох медитация биир көрүҥэ болар Хаана ин эргиэр булаажы. Хаан эргийдэ игин. Онно медитация диэн буолар ити. Улуктаах дьаһаныгын. Ыарахан хаус медитация толох. Аха маннык этэллэр билиҥҥи те холобур YouTube каналларгын көрөр буолуохтата мин бэйэм көрөбүн эбити били киһини бэйэтин хайыннарыы туһунан онно үксэ бары хас биирдии киһи медитация оҥостуохтаах кэтэр. Ол ата холобур боростуойду эттэххинэ мин буруолаан көрө иликпин. Буруолахпын баарым эрээри куттанабын хайда эрэ киһи били. Ханнар бара халы. Хо, бәйти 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 кытары хааларын киһи куттан булахтым хаддарында халлабына. Олор утуйарбар ини бэһэт туара тыас холбууни. Аны аһары били токкуйдатах болох баран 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 иһэбин. Оло оло олоҕу бартын диэн. Оны медитация диэн оннук холобура 15 минута уу чумпуга харакка түнэн баран олоруохтааххын диэн. Олора билигин ити олохпут тэтимэ түргэн, олох били дьыала үрдүгэр дьыала, онно барыаххын наада, манна барыаххын наада, били билиҥҥи киһи били туга наһаа элбээтэ дии холобура үлэтэ да диэххэ дии. Ол иһин холобура ол оннук ньыматтан киһи бэйэтэ били саҥа киһи буолан уһуктан кэлэригэр холобура итинник медитация наһаа туһалаах буолуо эбит. Ону кэнники өттө биһиги тустаах специалиһи ыҥыраммыт хайахпытын сөп эбитчи. Хайахпытын сөп. Ото өскөтүн интириэһинэй була манна кырды манна гынарын биһи хайахпыт. Хайарын тугуре ыытарын. Салгыы улаһап дорооболорун күһүҥҥү хассарданан эҕэрдэ чэй иһэбин мин эһиги передачата хоох передачаҕытын көрө-көрө күн аайы чэй иһэбин диэбит. Һэ, мантан эһигитэ хоох чэй олох киирбэт диэн интэриэһинэй диэбит этэ. Диэбит да. Чалар чайдиэххэ диэбит кудук. Олох наһаа интэриэһинэй тохторга Аны дьэ, билигин кырдьык сандалы тула хатты дааҥыларын аһыы олорор көрөөччүлэрбитигэр минньигэстик аһаан диэххэ, үүттээх чайгыт минньигэс буоллун, минньигэстик аһаан. Онон билигин ми ханаатахпа, мин билэбин бу убайдар кустуу бараалар үрдээн айманах кыһалдьа буолуохтаахтар. Маннык эр киһи генеһеп бу хандара ханна диэххэ дьэ холобур бултуу барарыгар олох просто оҥостон бар олох тугу бартын хайаан бар оҥостон бар холобур кустуу жытын биирдэ Эһо мен хо олох хоохта олох көрбөтөҕүн даҕаны хайда бу процесс бэйэтэ барар Тон дьиэҕэ кэлэн били сиргэ хатар били маннык кустары көрөөччүм. Үргээчин ата? Үргээччим. Аха. Так главное чехине буланя вот мандык Саха Республикатыгар нуддамана бунаа. Үргээччи малак астаачым диэн кэситер бихида. Ху хатаабаппын. Онон булатын туох Э, ту илдьип барды баастааҕа. Чарам кыыспытын Яковлева Виолетта Александровнаны биир сааһын туолар үөрүүлээх күнүнэн эҕэрдэлиибит, куруук доруобай буоллун, үөрэ-көтө сырыттын таптыыбыт диэбиттэр. Яковлева Виолетта Александровнаны диэбиттэр. Эҕэрдэлэргэ кыттыһабыт. Ада ити курдук ыыта олорун дии. Онно ола бу уонна туох диэбиттэр. Та бүгүн истибитим бу Тааттаҕа ынырык улахан хаһан түспүт, кыһын кэлбит диэбит күн табаарыстар. Олох кутталлаах уонна эһигини кылгас тохтобул кэнтэн кэтэһэбит. Үтүө сырданан, саҥа күнүнэн доҕоттор, эһиги саҥа күн биэриини көрө олороҕут. Бу нэдиэлэ устата эһигинни бииргэ буолуо биһиги ыытааччылар Борислав Степанов. Уонна Карина Семенова. Дьэр күн табаарыстар, оннуттан биһиги ииппуппут бүгүн күҥҥүтүн хайдах саҕалыгытый диэн күн ахсын, аны оллаан биһиэхэ манныгытын иһээрин. Оннуттан биһиги билиэхпитин баарыта эһиги күҥҥүтүн хайдах саҕалыыргытын, оннуттан баар тоҕо эрэ үчүгэй баар була бэйэбитин ылынаары, оннан эһиги тоҕо эрэ үчүгэй иһиттэххитинэ эмиэ бэйэҕитин ылынаарын диэххэ наада. Мин олох биири ылынным баһасара турабын, уу хэбин онно маннык гыман турабын. Илигин хасын хасыҥаттан никына. Хасыҥаттан никына. Таһо хасын утуйам үчүйдүк пандемиктан. Пандемиктан маннык маннык гыман турабын биир мүйтэ. Арыччы үөһэ гынар олусса. Ата намин бу көстүүм. Адар маннык. Илиин кэтэх диэ кудута. Үҥкүлээн киирем. Бэрин диэ кудута. Дьэ, бүгүн да барыстар бүгүн күммүт хайдах туруктааҕын салҕыы биһиги истиэххэйин. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн. Киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 8 10, күнүһүн 15-17 градус сылаас. Илин эҥэр улуустарыгар сарсыарда 6 чааска 8-9, күнүһүн 15-17 градус сылаас. Соҕуруу улуустарга сарсыарда 10-15, күнүһүн 9-19. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 6 чааска 6-9, күнүһүн 13-16 градус сылаас күүтүллэр. Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 6-8, күнүһүн 10-16 градус сылаас. Арҕаа улуустарга сарсыарда 4-11, күнүһүн 12-17 градус. Халыма Индигир улуустарыгар сарсыарда 6 чааска 4-8, күнүһүн 5-9 градус. Дьааныга сарсыарда 3-6, күнүһүн 4-7. Хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыарда чааска 5-7 градус, күнүһүн 6-8. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда чааска 7 градус, салгын баттааһына 408 метрэ тэннэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан секундаҕа 3-тэн 8 метрэҕэ түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн 16-18 градус күүтүллэр. Дьэр түгүн барсар ити курдук, ити курдук это биһи күн дьылбыт туруга инник, онно да күнтэн күн биһиги халламмыт тымныйттан тымныйан, сойоттон сойон иһэр. Онон эмиэ даҕаны хомунталаах, эмиэ даҕаны үчүгэй. Онтон билигин буллаҕына туох диэх баарым били киэһэ хайата даҕаны биһиги тахыахпытын наада. Маннык үчүгэй бай сулустар көстөх сылдьаллар, улус баҕата түһэр, быттади билигин кэмҥэ уна ким эрэ диэн ким эрэ диэн ньучулай таха звездопад ким диэттэрэ ааттаах Персид Персидский диэби курдук. Билэбин гынан баран онон кэбисип. Олох олох брош маннык олох эргиэргиэ сулус баҕата түһэр диэбиттэрэ. Онон бу фотограф табаарыстарым түһэрбиттэр этэ, ону көрүүгэ наһаа интэриэһинэй. Оннотон хайата даҕаны бүгүн эбэтэр хассын. Туох дии? Хаан эрэ миэник сыл наайыник буолар дии. Сыл наай олох олох хараламмат. Мин күүппүтүм аҕай сап ону тохтоон түспэтэҕэ иде хараҕым мөлтөх буолан чүдү көстөтө да. Ата эн бэйэн сулус булаан диye көрдүм. Куобакка. Төгүн туарыстар отта халгы булаана биһиэхэ эмиэ бу Арктика тематын тэбэппит биһиэхэ ула салгы эмиэ ыалдьыттаахпыт ол курдук булар хотугулуу многоборьеҕа Саха Республикатын спордун маастара уоннаттан Аркан Бырагааһыҥҥа рекордсменката биһини кытары кэпсэтэргэ бэлэм олорор дьэр үтүө хасадана Алена. Үтүө Үтүө хасадана. Дьэр ата хайдаҕый үчүгэй бай настроение көрдөххө натан мичээрдээн олороҕун. Настроение шей. Настроение шей. Дьэ бу северный многоборье туһунан кэпсэтиэхпитин баарабыт. Холобура буллаҕына бу көрүҥү билбэт дьон мин ханыахпар элбэх баҕайы. Аха, оннотон хас көрүннээҕий холобур хас дисциплина баар бу туохха? Хотугу многоборье без көрүннээх. Онтон тройной прыжок, метание аркана на хорей, метание топора на дальность, бег по пересеченной местности и прыжки через нарты. Олох барта. Уопсай биэс тачона? Биэс көрүннээх уопсайа. Уопсай биэс көрүннээх. Дьэ, нарта йоохана диэн бар. Мин бэйэм буруул иһдьүтүм ити хүрдээх ыарахан. Холобура туох та билигин мин өйдүүрбүнэн быраабатыгар туох диэн били тохтуоххар дылыбытта да эбэтэр бириэмэҕэ бараҕытта. Тохтуоххар дылы бараҕын. Тохтуоххар дылы бараҕын. Түһэн ыстынаргына. Улата хаста ыстаммытынан диэн холобура кинилэр мэрит хайан таһараллар да. Холобура маннык уон устуука наарта турар. Ону маннык ойоҕун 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 онно маннык бидэһэ тиийэн баран ойохт. Ону мули барта браабыллаах мээн аллынара оннук маннык ойбоккун диye курдук. Ону хас хас ыстаны оҥорбуккунуй? Холобур хастыын оҥорор кэрэҥ ардар. Бэйэҥ кэпсээтэххинэ. Мен личный рекордум билин 270. Боотурутаата Борисова Валентина Яһэ Бүлүү кыыһа 305 саха сирин рекордун олохтообута. 305 Олус наһаа үчүгэй. Тиһиги. Ча эйне 270 диэтин да? Айена хас этэй? 270 диэтэ буолла. Очону дьэ дьарыктанар буоллаҕын дии. Түс сүүсчэкэ оҥороруну, да? Аха, саҥабыт. Аха, саҥабыт барда иһиллэр да Олена? Кэллэ да? Иһиллэр аха. Бу рекордун туһунан иитэ хумбарын, холор маамыкта барҕааһыҥҥа этэ дии. Аха, ол туһунан кэпсиэх кэпсиэн да баҕаласта. Мин уон метреттэн Кубок Федерации 2016 сыллаахы олохтообутум. Хүппэ алтата киллэрэн. Билиҥҥи рекорд 11 метреттэн Саха сирин уонна Россия рекордун Кубок, Кубок чемпионат ой, Кубок России Туприна Лера толорбута. Биэһонно киллэрэн. Биэһэнне киллэрэн да. Ол хаста быраҕан биэһэнне киллэрэллэрий? 11 метреттэн биэһонно киллэрэр. Интэриэһинэй ээ. Аха, мин хаһан эрэ биирдэ суруналыыстар оннук сылдьыбыппыт сөп. Оннук күрэхтэспиппит. Олох наһаа интэриэһинэй этэ. Мин өссө оннук хайаан көрүөм этэ холобура. Оннук быраҕан иһин көрүөм этэ. Ону ханна билигин боростуой киһи да ылла даҕаны баран бэйэтин боруобаланан көрүөн сөп да маннык куоракка холобура. Матым модуҥҥа тиийэн боруобалыахпытын сөп буолла. Онно эмиэ техника барыта. Тылгын расчеттуоххун наада, илиигин сөпкө тутуоххун наада. Илиигин кыратык хамсаттын, сыһа туттун эмиэ сыһа көтөр. Арыйыаххын наада, онно элбэх техникалаах. Оннук ээ, холобура улата спортсменнар эрэ буолбакка, боростуой киһи холобура мин манна үөрэниэхпин баҕарабын, сатыахпын баҕарабын диэн кэлэн бэйэтин тириһиргээн сылдьан сөп эбитти. Модуҥҥа. Наһаа үчүгэй эбитчи. Онтон бу биэс көрүнтэн һэ буолунайын хаамай ырырҕатар диэххэ да баҕар бу туохпут атын спортсменкалар бу көрөн баран ээ дьаманы ырырҕатар эбит диэн биһэллэрдэнэ хаамай ырырҕатар көрүҥүн ханныгый Ол да болар эттиэ Ол да болар эттиэ Үс куобах. Үс куобах Үс куобах. Үс куобах олох месяц Результатом мэлтэхос. Үс, үс куобах. Үс куобах холобура бile урут уоттарга туох диэн этэ дии. Үстэ куобахтааҥҥынан 10 метрин ыстаннахха бile урут маастар норматын биэрэллэр диэн туох баар этэ дии. Онтон кыргыттарга оннук туора норматив баар да холобур хас үстэ ыстананнар. Хаһа ойоллорой? Баскы разряд хэттин метро болар. Аҕыс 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 таһаараллар биһиннэрэ. Аҕыс иин таһаараллар дии. Онтон холобура билигин төһө элбэх кэрэ аҥаар бу көрүҥүнэн дьарыктанарый? Элбэхпит. Аха, төһө холобура? Женщиналартан үбэттэн тахса буолабыт иҥгир. Оҕолорго эмиэ оннук же буолабыт. Туох оннотон бу дьэ самоизоляция бу пандемия кэмигэр дьарык хайдаҕай? Осанан киһи форматын сүтэрэр дуу, киһи аҕыннын дуу дьарыккын. Осана хайда аастанай бу кэм барта? Биһи дьарыктана сылдьабыт син биир, тренерка задание үөрэр, формабытын тута сылдьабыт. Бу ноябрьга чемпионат и первенство России буолуохтаах дииллэр, тэннэринэбит. Наһаа чүөдьүттэн. Холобура туох били спортсмен киһиэхэ кини көрүҥэ сайдарын туһугар итинник араас чемпионаттар буолаллара наһаа наадалаах диэн. Эһиэхэ холобура сылга төһө хас чемпионат буоларый, онно саамай сүрүн били муҥутуур оонньуубутун эмиэ этэн аһарыаххын сөп. Бу в конце марта топ буолан бүппүтэ. Зимний спартакиада. Хаамылҕан старт этэ. Ол кэнниттэн бу чемпионат и первенство России буолуохтааҕын пандемияны тохтоппуттара. Таһым сүгүр стартабыт чемпионат России уонна Кубок России буолаллар. Иккитинчи бэбиһылга Манчаары буолуохтаах. Буолуохтаах. Оло бары даҕаны спортсменнар бары бары эрэнэ сылдьабыт. Той түргэн Биллэн турар Манчаары диэн биһиэхэ түмүктүүр эбэтэр ото биһи үлэбит сыралаах үлэтэ онно көстөр. Холо 4 сылы быһа эн биир циклы хайда дьарыктаммытын диэн курдук ти. Оннотон бу биһи көрөөччүлэрбитин ыйытан ахай турабыт хайдах күҥҥүтүн саҕалыыгыт диэн. Хэп холор онтон Алена эн күнүн хайдах аҕаланай бу диэн ыйытаххытын баарат. Спортсмен киһи быһыытынан. Атын Пандемия суоҕар зарядканан саҕалыыр этибит. Алтаарга Чиркоев Иван Иванович кэлэн дьарыктааччы. Онтон билигин хаска дьарыкпыт буоларыттан зависит. Хасса да доҕорохторун сөп, киһи да доҕорохторун сөп. Эпа. Онотон туох бу эн холор бэйэн хас сыл дьарыктанныгыный? Бу спорка. Хотугу Моногориянан 4 сыл буолуохтаах буолар. 4 сыл да? 2017 сылга Манчаары кыттаары киирбитим. Онтон бу дьарыктан сылдьабын. Ата бэйэн ол эмиэ иһин биир бэлэмнээх киһи буоллаан дии. Ханнык көрүҥүнэн дьарыктаммыккыный? Чэпчэки атлетиканан дьарыктана сылдьыбытым, уолтан тахса сыл. Онтон бу Хотугу Моногория тренердара ыыппыттара. Оннотон бу мин этиэх бэйэм эмиэ этиэх бу хотугулуу многоборье үрдээх ыарахан көрүҥ буолар дии. Холобура ынырык эйигиттэн үрдээх элбэх бириэмэни ирдиир уоннаттан барыта объем объем диэн ааттыыллар биле холобура барыта төнүүччүлэр таха дыхалка курдук э барыта ол наада. Ону холобура хаҕылыыр спортсменнарга тугу билиэхин баран бу хотугу многоборьенан хаҕылыахтарын баара дьоҥҥо. Интэриэстээх буолуоххун наада, баҕа санаалаах, дьарыктанар, көрдөрөр баҕа санаалаах буолуоххун наада. Главное тренер этэрин истиэххэ наада. Тренер сүбэтэ олох саамай наада. Анныппата. Айой, мин кирахтиһилэрин көрөөччүм ээ. Уонна ынырык ньоҕой, дьэ бу характер үлэтэ манна бар. Бу ити чэпчэки уонна бу уонна били киһини сүүрдэ сүүр хайа да хайа диэки кудута. Чаттан Алена махтал эйиэхэ биһэ кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар. Оннотон эрэнэбит бу ноябрьга биһи кубоккыт первенствоҕа буолуо диэн онон тиһилээх онуннары Ол кэнтэн көсүөхпүт. Көтөһөбүт яханат. Аа, чэ махтал. Көсүөххэ диэри. Ди хөпкө тэрэ баҕа ханаабыла дьик саамай сүрүнэ киһи баҕа ханалаах буоллаҕына ханна баҕарар тиийиэн сөп, тугу баҕарар ситиһиэн сөп буоллаҕа дии. Ини тиэн тураммыт оттон бүгүн күҥҥүтүн эмиэ олус үчүгэйдик атаараарын. Онтон салгыы биһиги сайдар сайын диэн таһаарыбытын көрүҥ. Дьэ ол курдук итинник биһиэхэ эмиэ хаарскаҕатын ыытан иһин оннута эбэһээт хаштыакытар сайдар сайын хоруйарын чону биһиги эһигини хайата даҕаны булуохпут оннуттан бу уонна көрдөрүөхпүт диэх наада дьэ Анну. Сөп. Бу биһиэхэ биир эмиэ үчүгэй баһасыр турума тугунарын урбикке бар хэп. Үтүө хасыданан мин Алдан эбирдүгэр олорор буолан саҥа тураат даҕаны кофе иһэн бараммын балыктыы киирэбин. Блесналыы арыт күн тахсарын көрсөөччүмүн. Ол ата олох эрдэ турар эбити. Ол аата олус эрдэ турар эбит. Олох күн тахыр. Түөт ааһыыта эгин аха. Хаамы үчүгэй сибиэһэй балыктаах. Дьи. Хасы дарай уһуктуутум сибиэһэй балык наһаа үчүгэй Олох романтик киһи болсуох киһи дьэр эбит. Сөп. Антон дьэ туох этэй? Билигин сюжет барыаҕа ол курдук Былатыан Ойуунускай 1936 сыллаахха айбыт Таатта үрэх үрдүгэр диэн хоһоонугар айыллыбыт ырыа Таатта дьоно сүрэҕинэн, быарынан сөбүлээн толорор ырыата. Бу ырыа матыыбын ааптары кими уонна хайдах айыллыбытай? Сиһилии кэлэр сюжеттэн билиэхпит. Таатта үрэх үрдүгэр таалар хонуу түөһүгэр таптал уотун күллэрэн тардыы талах үнэрэ диэн киһи сүрэҕин быарын ортотунан киирэр тыллартан саҕаланар Былатыан Ойуунускай хоһоонугар 1961 сыллаахха мелодист Өндүрэй Ондуруоһап матыып айан кэбиһэн, оччоттон баччааҥҥа диэри дьон бу ырыаны олус таптаан, сөбүлээн, уостан түһэрбэккэ ыллыыр. Андрей Андреевич ырыаларын олус муучу буолбакка омуннаан эттэххэ киһи көрөн турдаҕына бэрт түргэнник айара үһү. Хоһоон тылларын сүрэҕэр түһэрдэ да онно дьүөрэлээн муннун анныгар киҥинэйэн ыллыы-ыллыы айар үгэһинэн бу ырыатын эмиэ бэрт чэпчэкитик, кэбэҕэстик таһаарбыт. Бастакы режиссер Ирина Михайловна туохтаабыт Ойуунускай ол хоһоонун ылан баран аҕалан биэрбит Андрейга. Ити дьоннор кэпсииллэринэн иһиттэх. Ону аҕалан биэрбит уонна эппит манна мелодия таай диэбит. Ону буоллаана аҕыйах мүнүүтэ иһигэр хэп. Ону олорбут, аахпыт ол мелодиян хоһоону ааҕан баран аҕыйах мүнүүтэ иһигэр дьэ муннугар анныгар баллыгыры баллыгыры дииллэр ыллыы-ыллыы дьэ тардалаабыт тардалаабыт онтон буоллаана ыллаабыт бэйэтэ бурдук иһигэр туохтаан онтон чэчтиҥ эрэ диэбит инньэ диэн инньэ диэн баран дьэ ыллаан иһитиннэрбит ону бары сөбүлээбиттэр инньэ гынан ити ырыа ити аҕыйах мүнүүтэ иһигэр айыллан хаалбыт холобура ону сөҕөллөр этэ Таҕа дьиччэ түргэнник эн айдын диэбит курдук. Таатта үрэх үрдүгэр икки сардаана ытык күөлүгэ киэһээҥҥи Тааттабар, онтон да атын нарын наҕыл ырыалары айбыт Андрей Андреевич бэйэтин майгытынан куруук сэгэччи туттан, ырыаны кытта тэбис-тэҥэ иэйэн сирэйдиин-харахтыын сырдаан байааныгар оонньуурун кинилиин алтыспыт дьон өрүү да умнубаттар. Дирин де самай туга талаана сытар диэн бу ханнык бары художественный современность ылбыыр киһи эбитэ бары ол үндүүрахтаах ырыһаттар буотах буолаады. Арааһынай кырдьаҕастар эдэрдэр араастаан ыллылар буолаады. Дьону кытта кини алтыһан кинини кытта бииргэ мудола тэҥҥэ оонньуу туран ыллаан тойон диэбиккэ дылы иһигэр киирэн тааннаһын уларыттаҕына онтунан тэҥҥэ уларытар уһатан билэр тэҥҥэ уһатар кыччаттаа кыччатан ону киһи аҕыйах эбитэ. Ол иһин була бу көрөөччү була бурдук Көрдөҕүнэ бу баянистыын ырыаһыт олох просто биир дьон кудаллаан тахаллар эбит. Үөһээ Бүлүүгэ кийиит буолан олохсуйбут Андросовтар улахан кыыстара Любовь Андреевна тойонун Николай Бойлоохову аҕатыгар ханыылата майгыннатар. Кини эмиэ мелодист, самодеятельнай композитор, тыыннаахтар умнубат сыллара ырыа матыыбын ааптара. Ыһыах буолла. Манна таатта ыһыахха олоробут, маамалаах айын буоламмыт дьэ маннык эрээккэ олоробут, ону буолана тааттар үрдүөр ыллаатылар. Һээр ыата диэн буолла. Һэ, ону уолум ити күһүүрэ кыра уоллаар арый улахан. Һэ. Онтон буоллан аны тыннахтар оннуба сылларын ыллаатылар. Һэ, эһээр ыата, эһээр ыата диди хаһытыы турар трибуна туран. Ону була мааматтыар бодуруота олорор онно этэ. Маруса, ити өндөрө ырыата дуо диир. Ону хо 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 анараа этин ырыата диир. Һэ, онон биир түгэҥҥэ икки эбит ырыата иккиэннэрэ биирдэ ыллаабыта хайдар истиэхэ үчүгэй баайы этэ. Былатыан Ойуунускай тылларыгар Андрей Андросов матыыбыгар норуот сүрэҕэр, быарыгар иҥэрэн илдьэ сылдьар таптаан ыллыыр Таатта туһунан бу биир бастыҥ ырыабыт эһиил айыллыбыта 60 сылын туолар. Биһиэхэ илдьиттэр көтөн киирэллэр. Ол курдук үүммүт үтүө күнүнэн Чурапчыга олорор эдьиийбитин Августа Афанасьевна Романованы төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит. Кырдьыбакка дьоллоохтук сааһыраргар баҕарабыт диэбиттэр Дьокуускайтан Тимофеевтар. Манна олла шөйдік хаартыска үтүө хасsadынан хаартыска артыыстар генерен тааттарбаккыт да диэбит таайтарбаккыт диэбит. Чата харгап улахана наһаа үчүгэй диэхэ наада вот дии. Онотон билигин Кэлэр кэлэр неделя. Кэлэр кэлэр неделя. Кэлэр кэлэр неделя олох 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 кэһэтиэх. Дьэ онно тоох чехмаана билигин булан биһи кэнниттэн сан күн кэнниттэн биллэн турартан эһи бары кэтэһэр тиэрген биэриитэ болуҕу ол курдук көрөн биһим бу намно тиийэннэр бэлэмнээх дьыллар. Гороховтар дьиэ кэргэттэрэ бэлэмнэр. Онно ыытааччы Петр Кулаковскай. Приветтерин. Дьэ, аттан убут көрөрү да көрбөтө да. Кытаатын диэтэ буолаах. Дьэ. Дьэ, уоннатан туох бу илдьиттэрбитин ааҕыаххайын дойен көрдөһүөхпүтүн баарат ол курдук була манна биир биири ааҕыам диэмин. Күндүтүк саныыр оҕобутун Гераны кийиппитин Замираны ыал буолбут күҥҥүтүнэн ис сүрэхпитин эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт табыллыыны, ситиһиини, дьолу эһээн Петр Михайлович ийэҕит, аҕаҕыт эдьиийдэрин, бырааттарын уонна балтыларын диэбит. Маны наһаа үчүгэйдик кэлбит күндү дьоммутун Мэҥэ Хаҥалас Тиэриги сэлиэнньэтигэр олорор Гуляевтары саҥа күнүнэн эҕэрдэлиибит диэбиттэр уонна бүгүн тиийиэхпит Дьокуускайтан Степановтар. Дьэ, бүгүн Дьокуускайтан эһиэхэ дьоҥҥут кэлэллэр ыалдьыттыы наһаа үчүгэйдик. Мин эмиэ дойдубар барыахпын баҕардым хайдаҕына. Да. Да диир. Атын биһиэхэ биһин дьиҥинэн дойдубут чугас буолан туох хости, холобур түргэн хости диэхпитин хэп. Эн салгын эрэ кэрэх диэбит курдук ти. Оннук була. Онон күн табаарыстар туох диэхпин баарабын хэп. Холобура буллаҕына киинэ бар ди, мин холор этэр киинэлэрим бааллар бытта. Ону буллаҕына бэһээ арай Инстаграм сирэйбэр хуруйдулар диэри. Онно эттилэр. Биир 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 убай, атын атын өйдөөппүн эпчиэһинэ биир убай хуруйар оннун таах олох. Чэ бу үчүгэй бай киинэ бит оннук маннык инньэн бэһээ хайаабыт хуруйбута. Онон Бу биир уһун хара уолу үөрдүөхүтүн баар булаххана мен Инстаграм сирэйбэр була-була не хуруйан иһэр буолуохха диэх баар. Ону бүгүн бээтинсэ арый бэтиэхэлээх чеханат онон бүгүн биир интириэһинэй оҕус киинэни эмиэ хүбэлиэхпин баарым. Бу киинэни хотуртаата көрбүтүм хороший лжец диэн. 2019 сыллаах киинэ эмиэ маннык тылбынан эйиэхэ кэпсиэх баарым. Бу улаана профессиональный аферист туһунан киинэ Мунчулы хадан бербит пин я той дерген хахаларга никтыллар куһаҕан быдьыр тыллар хохтар диye харада ди. Холобура туох ки кини оҕор даҕаттан кырдьыр дылы хэп бу хэтте унчалаах ки. Ол онугал ону маныжа бартын гыммы ки хэп. Куһаҕаны дии. А ото маннык Албыннаабы. Олох били куһаҕан киинэ буолбатах били бэйэтэ маннык арый комедийнай хо жанрдаах, онно детектив бар бади биллэрин курдук. Онно улааннык кырдьан хэтте унчалыы тиийбит, ону маны бартын гынар эбит, оннаттан интернет ситимиттэн биир былаан эмиэ эбээни булбут. Бээтин хаасты биир кэрэҥ эрэ булбут. Ол кэрэҥ буллаҕына туох эбит. Холобура буллаҕына бээтэ огдообо буолан хаалбыт. Оннотон киниэхэ уруйбут көссүөххэ диэбиттэр. Онно көссүбүттэр, ону көрбүт эмээхиммит булаан арый маннык кыахтаах эмээххин эбит. Оннотон дьиэтигэр иккиэн олоро барбыттар. Тыыл онно романтика эмэҕэ тэһэп. Онно булаан көһөн барбыттар, онно көрбүт бу дьиэтэ Боростуой эрээри били маннык кыахтааҕа биллэр. Диэкута Чордан Хылыбаһа Оксфорд университекка били хайаабыт үөрэппит төсө болар бади. Ону буллаҕына ол ону дьиэтин быдьааһынын быдьыы хатыыр, хайыы хатыыр диэкута. Хэп онно үрдээх интириэһини маннык туохтардаах. Сюжета биле олох маннык эргичинни хиджер барда бүтүннүү. Киһи били таайа олорбот. Таайа олорбот. Онон интириэһинин бай киинэ холой маннык киинэ өскөтүн эһиги хөбүлүүр буллаххына бүгүн холонон көрөхүтүн хэп киинэбит аата хороший Лжец онно 2019 сыллаах киинэ болар. Ээ, олох киинэлэрим буккуллан эрэллэр диэ курдук. Күн аайы саҥа киинэ иһит да иһит били сюжеттары ылан буккуллан эрэллэр диэ курдук диэхэ. Неделяны ханна киинэ көрөктөөтүн диэ Сөп. Ато оннук дир хари булаханы ютубка биһиэхэ та манна ютуб каналбытыгар эһиги хаа күнү биэритин хатылааһынын көрөхөтүн сөп. Маны диэбиттэр, үтүө сыр да гороскобу кэпсээбиккит да куоттардым дуу диэбиттэр. Дьэ, эһиэхэ гороскоп. Хой бэлиэлээхтэр. Дьылабай көрсүһүү ситиһиини аҕалыаҕа, биир санаалаахтаргын бэйэн тула мунньуоххун сөп, хамсаабат баайы-дуолу үчүгэйдик тут, сэрэхтээх буол. Оҕус бэлиэлээхтэр ыраах айаҥҥа айылҕаҕа тахсарга үчүгэй күн, тылгын-өскүн көрүн, дьону сэргэтиэххин сөп. Игирэлэр. Үп-харчы боппуруоһа уустук, бу күнү дьиэ кэргэҥҥин кытта атаар. Араак бэлиэлээхтэр. Сыалгын-соруккун ситиһэргэ табыгастаах күн, эбии дохуоттанар туһунан толкуйдаа. Үгүстүк сынньана сытаа диэн сулустар сүбэлииллэр. Хахай бэлиэлээхтэр. Үлэҕэр сыран-сылбан барыыга, ол эрэн түмүк көстөрө саарбахтардаах. Наһаа элбэх дьыаланы ылсыма. Кыыс бэлиэлээхтэр. Сынньалаҥҥа сөбүлүүр дьарыккынан дьарыктанарга сөптөөх күн, доҕотторгун кытта көрүс, сэһэргэс, онтон олус дуоһуйуҥ. Ыйааһын бэлиэлээхтэр түбүктээх күн, барытыгар эппиэтинэстээхтик сыһыаннас, тургутууну ааһар кэмиҥ онон тулуурдаах буол. Скорпион бэлиэлээхтэр эти-хааны дьарыктаа, баанньыкка сылдьыы көмөлөөх буолуоҕа. Саҥа билсиһии доҕордоһууга кубулуйуон сөп. Охчут бэлиэлээхтэр көргө-нарга үчүгэй күн, дьону дьиэҕэр ыалдьытта таҥырыаххын сөп, күннээҕи түбүктэн тэйэ түс, сэргэхсий диэн эйиэхэ сулустар сүбэлииллэр. Чубуку бэлиэлээхтэр сыаналаах малы-салы атыылаһартан туттун диэн сулустар сүбэлииллэр, аскын-үөлгүн көрүн, үгүстүк салгыҥҥа сырыт. Күрүлгэн бэлэлээхтэр бары эйгэҕэ кыаххын, дьоҕургун, талааҥҥын көрдөр, ыраах айаҥҥа турунуоҥ. Балыктар, үлэн түмүгэ көстөн, санаан олус көтөҕүллүөҕэ. Айар үлэлээхтэрэ ситиһии күүтэр, ыраах айаҥҥа, көхтөөх сынньалаҥҥа бүгүн табыгастаах күн. Мин түргэн үкэрдик бу ижите ааҕыахпын наада ол курдук дорооболорун үтүө ассырданан илим көрөн кэллим диэбит Чурапчы Хатылытыттан уруй айхал бары доруобай чэгиэн буолун сахам дьоно эҕэрдэни кытта аман эҕэрдэтин ыыппыт ассырдааҥы эйиэхэ эмиэ эҕэрдэ Дьэ табастыр онтон хомойуох иһин бу неделянан биһиги түмүктүү тоннутун эһигини кэлэр уонна өссө кэлэр неделяҕа бу эрилин тахыахпыт диэн кэтэһэбит оннаттан туох диэхпитий Салгыттан тиэргин биэриини көрүн ди. Уну тына диэри үчүгэй баадык туһалаахтык интэриэһинэйдик ааспыта буолуо диэн эрэнэбит. Онно эр дьоҥҥо, эр дьоҥҥоттон байанайгыт тосхойдун диэххин баарат этэ. Барыгытыгар махтал, биһигитти бирге болбуккутугар, оннаттан үтүө өрөбүллэри баҕарабыт. Оннаттан эһини кытары бииргэ буолан аслар бу инженерine быһа Кэринэ Семенова. Здоровой буолунна. Онно Борислав Степанов. Махтала. Чэ, покалары. Мин да кэлиэм иннинэ эн сүдү күүскэр улуу силистээх омугум сүгүрүйэн кэлбитэ. Мин сөбүлүбүн маслабата суугунуурун Өйбүн санаабын сайҕыыр Күн утаҕа күөлгэ түһэн күлүмнүүрүн Сырдыкка тартыын күһүрэр Халаҥа үрүҥ былыттар усталларын Харса суох болуу күүһүн угуйаллар Харахтарбын симэн сипсидин Арайылҕа айар кутта көҥүл тыынна биир ситимнэ сүрэхпинэн бар дьоммунаан Арайылҕам айар кутта көҥүл тыынна биир ситимнэ сүрэхпинэн бар дьоммунаан Сүүһүнэн элбэх санаа көстүбэт ситим буолан сүүрүктээх уу курдук устар бүтэй хараҥа түүҥҥэ Күн тахсыыта эрэл кыыма сыттыгынан кууһан уолуйбут сүрэхтэргэ уоттары оргуйуматын Мин да кэлиэм иннинэ эн сүдү күүскэр улус силистээх омугум сүгүрүйэн кэлбитэ Арайылҕам айар кутта көҥүл тыыннаах биир ситимнэ сүрэхпинэн.